Oh guys, lagi hujan angin guys. Hujan angin ini kencang banget guys. Gede banget guys. Mantap guys, mantap. Banyak orang guys. Gede-gede guys. Gede-gede tuh guys. Katanya guys. Hujan gede banget. Hujan panas guys. Mataharinya guys masih terang. Ini langsung hujan guys. Dilihatnya putih-putih, kirain itu salju guys, ternyata bukan guys. Guys, udah banjir guys, depan rumah udah banjir guys. Aduh, kena air. Aduh guys, masuk. Mau kemana tanah hujan-hujan? Di Saudi lagi hujan guys. Tadi anginnya kenceng banget. Dan sekarang udah nggak angin. Ini kayaknya bakal ada saljunya nih ntar guys. Bakal ada esnya kayaknya nih guys. Dilihat dari gedenya. Ini airnya juga udah dingin banget ini. Mobil gua baru nyuci guys tadi. Kena hujan lagi. Hancur. Wah, orang di taman guys. Saat ini kan di depan rumah gue taman. Nah, tadinya lagi rame guys, pada lari karena anginnya kencang banget tadi. Pas baru hujan anginnya kencang banget. Dingin guys. Tuh guys, airnya dingin banget guys. Tapi mendingan gede sekalian begini, jadi bersih. Mobil jadi nggak kotor. Kalau cuman gerimis doang mah kotor mobil guys. Cuma kalau gede kayak gini resikonya banjir. Di Saudi hujan gede sedikit banjir guys. Sebelumnya mah gak seberapa guys, mataharinya juga masih terang banget. Tiba-tiba hujannya gede banget. Mantap. Pertama debu, habis debu angin, terus angin hujan, langsung nyambung guys. Bentuknya mah gak seberapa. Masih ada orang di taman guys, ngumpet guys, ngumpet di kamar mandi guys.